Om Swastiastu. Wastan titiang Ni Putu Wini Hayu Ariesta, titiang jagi maktayang ngwacén cerpén sané mamurda Bajang Bunga. Bajang Bunga. Sabilang matemu, ia setata makenyir, sakéwala tan ja seken ngenyirin katuju kapining titiang. Kenyir anak luh bajang ento kaliwat dangsah, tan nyidayang tiang medaang. Dikénkéné ia makenyirin tekén cicing-cicingé di rurungé, dikénkéné ia makenyirin tekén entik-entikané. Dikénkéné ia ngenyirin sabilang anak ané liwat di pempatané. Tan ja kenyiran ento ané ngranayang tiang setata nlektekin ia. Tan masih ulian kajegegané yén alihin di goba, ia tan ja bes jelék. Sakéwala nénten masih nyidayang orahang jegég. Muané biasa-biasa dogén, tingkahné ané tan biasa. Abesik cirin anak luh bajang ento, ané setata ngingetin titiang. Ia setata ngaba lan nganggo bunga. Bokné kasumpangin bunga-bunga, yadin ja ia tusing ka pura tur ngigel. Baongné masih kakalungi bunga, ento ngawinang tiang nyambatang ia Bajang Bunga. Lénan kén ento, Bajang Bunga totonan jemet gati mabersih-bersih. Dija ja tepukina ada luu, jeg duduka, jeg jemaka, tur kaantungan ka tongosné. Tingkah ento setata ngugul ati, ané seken-seken mangunin patakon di atin tiangé. Nyén sujatiné ia? Dibi sanja, Bajang Bunga ngliwat di epan umah tiangé. Cara biasané ia majalan sambil makenyir. Bokné bek misi bunga. Tiang manulih akejep turin makenyir. Satondén macelep ka umah, nimpalin timpal tiangé ané tumbén malali. Buin kesepné, timpal tiangé ané negak di léneng umah tiangé mageluran, ngaukin timpal lénan ané sedeng ada di metén. "Hé, raka kalér, mai ada nak buduh teka." Kéto timpal tiangé ilanying makaukan, magrudugan timpal-timpal tiangé pesu ka lénengé. Tiang sing bes pedas nyén ané tepukina baan ilanying. Dingeh tiang, timpal-timpal tiangé suryak-suryak. Dikénkéné cara nyuryakin anak main sépak bola. Dikénkéné cara nak ngandupin lan negelin cicing. Ramé sajan dingeh tiang. Jeg sajan tiang sing madaya, ané nyuryakin lan andupina baan ilanying i raka lan i kalér tuah anak luh bajang ané setata mabunga ento. Ané adanin tiang Bajang Bunga. Angsek asané keneh tiangé. "Wéh, da naké kétoanga, ia nak sing buduh," tambakin tiang, lan gedeg tiang makatelu timpal tiangé ento. I kalér, i raka seda tengkejut. Ilanying cara nak nglawan. Ia ngaba bata, limané kanjuhin cara anak lakar matimpugan. Malaib tiang ka tongos Bajang Bungané ento, gelut tiangé ia pang sing kanti kena bata. Ada telung lungan bata ané ngenen tiang. Tepuk tiang i raka lan i kalér ngisiang limané ilanying ané matimpugan cara anak karauhan. Disubané ilanying nengil, mara lebang tiang gelutan liman tiangé uli i Bajang Bunga ento. Sing ada raos ané pesu uling bibih Bajang Bunga ento. Tiang masih sing pedas nepukin kenyirané. Depang tiang ia magedi. Disubané liwat, di pempatané mara galang asan keneh tiangé. Adéng-adéng balin tiang jidat tiangé, ada getih ngecir ditu. Becat tiang malaib ngumbahin getih ento tur ngubadin. I raka, i kalér lan ilanying milu nutin tiang ka umah metén. Muan ilanyingé kembang lepis, kéto masih i kalér lan i raka. Kateluné mirip marasa pelih suba ngranayang tiang matatu. Dé, alon i raka nyumunin mamunyi. Sing kéngkén, sing kéngkén, engsapang suba, tuah matatu bedik, sing kéngkén. Maluan tiang ngraos sambil kedék. Tiang sing nyak timpal-timpal SMA tiangé ento sanget nyesel raga. Tiang sing nyak miegan ngajak timpal-timpal tiangé ané mara matemu di subané dasa tiban mapalasan. Yéh, né minum téh malu. Béh, kanti suba embon, gretah tiang ngorahin. Jeg cara robot, katelu timpal tiangé totonan nginum téh ané uli tuni sediang tiang. Amenit, 2 menit, kanti 5 menit sing ada ané ngraos, sing ada ané maklisikan. Tiang masih marasa sing bisa nyumunin ngraos. Dé, caran tiangé, anak luh totonan anak buduh, kéto I Kaler nyumunin mamunyi. Tiang nengil milu nginum téh. Caran tiangé, ia mula buduh. Men, sing buduh, dadi juari mapanggoan kéto. Nganggon bunga bek tur makalung bunga. Jani I Raka mamunyi. Ampura, Dé. Sing ada keneh tiangé nyengkalen déwék Madéné. Berek bani kiting, bani gondong. Tiang nak nimpuk anak buduh totonan. Tiang sing nepukin Madé ada ditu. Alon lan seken I Lanjing ngraos. Tiang magutan. Da to ingetanga, mai engsapang, kadén raga mabuaka uli pidan kal matemu. Kéto abet tiangé sambil makenyir. I Raka manggutan, I Kaler lan I Lanjing nengil. Kéwala, Dé, Madé harus percaya jak tiang. Jelema totonan nak mula buduh, I Kaler nyekenang. Ao, Dé, Madé pastika, men sing kéto, nguda tiang nimpuk timpal, nguda tiang nimpuk anak seger. To mula anak buduh, Dé, mula sajan buduh, Dé. Sayan ngrasayang munyiné I Lanjing. Jani I Raka sambilanga bangun uli kursiné. Bayun tiangé ané uli tuni prasida tengtegang tiang, saget nagih makeplug ningehang raos timpal tiangé. Raka, Kaler, lan Lanjing, kéné nah. Tiang sing ja pastika nawang, apa anak luh totonan saja buduh, apa tusing. Sakéwala, ané tawang tiang, anak luh totonan sing ada ngugul déwék ragané. Ané seken tawang tiang, tuah Raka, Kaler, lan Lanjing ané ngugul ia. Men jani tiang nakonang, men kéto, undukné nyén ané sujatiné buduh? Keras tiang mamunyi, rasayang tiang matan tiangé panes, ulun atin tiangé kebus, ubun-ubun tiangé maluap. Rasané sing nyidayang tiang ngandegang pedih tiangé buin. Raka, Kaler lan Lanjing maancitan. Tusing ngorahang apa-apa, makatelu timpal tiangé magedi. Munyin mobilé maguér, nyihnayang gedeg basangé anak ané negakin. Nengneng tiangé kanti mobil méwahé ento ilang di péngkolan pempatané. Di matan tiangé marawat semu I Kaler ané soléh nganengneng ragan tiangé sambilanga ngrimig. Uli anak buduh totonan, cai megatan timpal, kéto betné. Tiang nengil, seken-seken ngresepang munyin I Kaler ento. Disubané macelep ka umahé, buin tiang negak negtegen bayu, ngingetang-ngingetang awak. Apa ané sujatiné suba orahang tiang, ané ngranayang timpal-timpal tiangé magedi pedih. Apaké saja ulian bajang bunga totonan, tiang las pegat matimpal? Patakon-patakon ento setata ngebekin tangkah tiangé tur nganter kaipian. Ngedas lemah tiang bangun. Gelas-gelas lan téh ané nyiriang taén ada tamiu, enu makacakan di duur méjané. Tumbén sajan tiang bangun das lemah gedé, iseng tiang pesu. Dingehang tiang ada munyi kresek-kresek anak nyampat di jalane. Pedasan titiang. Tepukan titiang, anak bajang ane setata mabunga ento nyampat selantang jalan sambilanga magending. Edot sajan tiang kedek nyambatan sara ia, sakewala ia ngancal ngejohan. Buin akejepne tepuk titiang, anak muani mapangangon uek malihin tong sampah, ngorek-ngorek ngalih dedaaran. Bakatanga sisan roti, ajanga. Nyantep sajan cingak tiang anake ento maajengan. Disubane suud ngajeng, majalan ia, maukin tongos titiange. Negak ia di lendeng sisi besikan, bekelne ane abana ka gagaha, buin ia daar. Japi ja tiang tepukina di lendeng buin besikan. Ia sing ja ngudiang, ia kedek akejep, suud keto magedi. Sanjane saget ada tepukin tiang, anak muani lenan, ane cara anak buduh di bale banjar di eep umah tiange. Ia ngidupang TV, dingehang tiang ia ngalih siaran berita. Buin kejepne, tepukin tiang truna-truna banjare teka pada ngaba arak, sambilang nginem arak. Saka besik trunane ento nganti-nganti kanal TV-ne. Munyin TV-ne sayan ngedenan. Munyin truna-trunane ane magarang TV masih sayan ngrasayan. Dingehang tiang, bedeg lan sakancan pekakas ane ada di banjar katepak. Ngancan peteng, ngancan rame. Inguh masih tiang ningehang. Milu tiang nyetel TV, di TV-ne kasiaran berita unduk kantor-kantor ane katunjel sangkaning kalah pilkada. Bengong tiang ngatonang. Inget tiang teken I Kaler, I Raka, I Lanying, Bajang Bunga, lan anake ane kocap buduh totonan. Anak buduh, tuah anak nyangkalin anak len, ane ngadub-ngadub lan ngusak-ngasik. Rasane jani, liunan anak ane buka keto. Men, liunan anak buduh, sinah ane sing buduh sane kaucap buduh. Nyingakin truna-trunane di banjar, nyingakin anak buduh ane iteh padidi, mara kresepan bang tiang. Jani mara pedas ban tiang. Dija tongos tiange, dija tongos timpal-timpal tiange, lan dija tongos Bajang Bunga totonan. Inggih, asapunika cerpen sane kabaktayang titiang. Kirang langkung titiang nunas gung rena pangampura. Titiang puputang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.